panibagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Huwebes nga edisyon, pan-Araw ng Kagitingan nga edisyon. Kumusta aton usa ka adlaw? Ada, long weekend na para aton mga magtratrabaho ha gobyerno, ano? Kasi waray pasok iton Biyernes nga adlaw. Sige kami didi. Empleyado gad man kami iton gobyerno. Pero diri kami api, ano, iton nga compressed work week, diri liwat kami api iton nga holidays. May-ada kami work. Sige la, basta iton importante, magkakaharampang kita, magkakapartner kita, waray namon reklamo didi. Iton importante, mag-enjoy kita sakop hin 1 hour. Araw ng Kagitingan. Oo, pagsaludo ini haton aton mga bayani. Aton aton mga apoy-apoyan nga bayani, pati na iton aton mga bag-o nga mga bayani, bagong bayani, no, nagsasakripisyo para hiton aton nasod. Para hiton aton kabubuwason daman, ano? Sige, abrihan ta na aton pinakahiluag nga dance floor hiton universe para makapartner namon kamo. Kay anyway, nakarelax da kamo yana nga saka adlaw. Uy, napakamapaso la gihapon, ano, an saka maghapon. Sige la, kasi summer naman talaga. Pero magbantay la kita, mag-ikmat la daman kita, no? Kasi baga hit hugod daman talaga nga summer, ano? Labi na para ton may-ada na mga daan nga mga gin-aabat dida. Mga underlying disease, kon usiring pa, underlying conditions. Kailangan maghirot, ano, hiton mapaso nga panahon. Ay, anay, anay, unahon ta la anay aton na adi nga giimportante nga panawagan nga ginlihog ha aton. Diri gad ngani ini ha giupay nga panawagan, pero kailangan makadangat ngadto hiton hintutungdan. Namamati, ano, danay nagkukulaw hiton aton program, iton mga taga Barangay Osmeña, bungto hiton Dolores. So, aadi hin panawagan, hala, nananawagan hi Rufina Corrado. Ngadto naman kan Rufina Corrado, dida ha Barangay Osmeña, bungto hiton Dolores. Alayon, pasingadto anay ha may dulong kay adton imo bugto nga hi Roman amo in tinalikod ha kadayonan. Kakulop ata nga adlaw, ano, ngan ginahayad ini dida ha Barangay 1, bungto hiton Maydolong. Panawagan tikang kan Rufina Corrado. Sa nakikialayon kita, no, kasi may-ada kita mga namamati, di ngani viewer hiton aton program didto ha Barangay Osmeña, Dolores, paki-relay na la, ano, hini nga giimportantehi nga impormasyon para ngada kan Rufina Corrado. Pakisumat, masing ngadi anay hiya kuno ha Maydolong kay adto niya bugto nga hi Roman tinalikod ha kadayonan. Panawagan tikang mismo kan Rufina Corrado. Nasing ngadi kasi hira, no, ha istasyon kanina han aga. Alright, hin-o iton aton temprano nga ka-partner yana nag-comment hiton aton program? Ate Marilyn Reyes. Magandang afternoon. Thank you for joining na liwat hiton aton program. Alright. May-ada kasi naman magiging importantehi. Magiging importantehi nga. Yun, kailangan i-reply nga mga komunikasyon. Sige, sige, balik kita ha aton program. Okay, Maria Roby Alma Lalosa Bases also watching. Ingat ka dida. And also Elizabeth Baki. Hello, ate. Kumusta na kayo dyan? Watching from Rome, Italy. Wow, ang ganda naman. Kaupay adi ngadto, ano, ha Rome, Italy. Dida ta man la ini nabibisita hiton aton mga pagbabasa. Thank you for joining, Elizabeth. Ano man iton panahon didto ha iyo ha Rome? Adto iton Santo Papa, no? Ngan, syempre, bisan kun Araw ng Kagitingan, nakabakasyon na kamo, weekend na iton iyo feeling. Hikami, hanggang bukas pa. O di ngani, talaga kay 7 days a week man iton broadcast hiton Radyo Pilipinas, ano? Alright, ano man iton aton mga balita daman yana dinhi? Baa maghiyom-hiyom pa iton aton mga trike drivers didi ha syudad hiton Borongan, dara iton ira pinalad kakulop nga adlaw nga ayuda tikang han gobyerno. 5,000 pesos lang naman yun. No, pero gamita hin sakto kay diri kita maaram san-o pa iton masunod nga ayuda nga haw para ha iyo. May-ada gud ngani, ano, da man nagpapamulat o ginpapamulat nga ayuda tikang naman hiton city government hiton Borongan. Fuel subsidy, as in, kuan hiya, coupon. Diri iton hiya cash. Adton kanan DSWD pinanhatag nga ayuda amo in cold cash kakulop nga adlaw, no? Pero iton kanan LGU, pagsigurado talaga nga kanan gasolina, coupon iton ihahatag ha iyo. Para padayon kamo nga makapagbiyahe kada adlaw, padayon nga makapagpakabuhi. Habot nga hiton mahal nga presyo hiton gasolina ngan iba pa nga petroleum products. Uy, may-ada pa naman namimintana nga rollback next week. Kay kuno ate, pirahay man lain. Sige la, at least rollback. Kisa ton tag haros 20, ano, nga uminto. Sige, posible kuno magkamay-ada hin rollback hiton presyo hiton diesel ngan gasolina hiton sunod nga semana. Basar ini hiton usa nga oil industry source. Kay inin matapos hin tulo ka adlaw nga trading ha Mintz of Platts Singapore, nga basihan hiton presyohan dinhi naman ha Pilipinas. So, bangin kuno mag-ubos hin piso kada litro hiton gasolina, diesel naman, posible umubos hin 3.50 kada litro. Sige la, basta magpadayon naman iton hiya, no, nga mag-inubos. At least, diri na nati kahitaas, no? Aadi liwat hin bag-o naman nga anunsyo tikang hiton Comelec. Hin-o ba to nag-serve dida hadton 2025 national and local elections? An aton dida mga hero ha mga presinto. Ano, hadton mga polling precincts dida hadton 2025 local and national elections. Maaram ba kamo? Automatic. May-ada kamo 10 days nga service credits. Hala hin kadako. Ha? Hala hin kadamo hin service credits, ano? Para ini hadton aton mga teachers ngan iba pa nga mga opisyal han DepEd, iba pa nga empleyado han gobyerno nga nagserbi dida hadton 2025 national and local elections. Lain la kuno ini hadton iyo regular leave credits ngan diri iton maiibanan, no? 10 ka adlaw nga service credits adton ika-credit ha iyo kon nag-serve kamo dida hadton 2025 national and local elections. So, pwede ini gamiton hadton iyo mga absences, pananglitan may-ada kamo personal nga mga lakat, o di ngani may-ada niyo diri maupay nga inaabat hiton iyo lawas. Asya iton iyo gagamiton pan-offset. Tapos automatic accrual. Ano ini? Basta kumpleto aton dokumento, automatic ini nga masulod ha iyo record ha Department of Education, MBHTA, o di ngani Civil Service Commission. Asya ini aton na bag-o nga notisya tikang naman ha Commission on Elections. Ano man kuno ate aton kanan yana nga adlaw? Pira ba adton nagin temperatura kanina, adton pagbana-bana, kon pira adton temperatura dinhi ha Borongan, 40 degrees Celsius. Hala ko na siya gihapon, kakalawan ta daman didi hiton DOST, PAGASA. Para at the same time, di ba kay bagit inuran daman kita? Inuran ba kuno, ate? Sige, sige nga di kita. O, aada la gihapon iton ridge of high pressure area nga naabot ngadto ha northern, ngadto naman ha central Luzon, nga nahatag ha aton hin mapaso nga panahon ha bug-os nga Pilipinas, ano? So, tala la iton kamadampog, ngada hin danay nga madampog iton aton kalangitan, may-ada talagudti la nga mga pag-uran. Epekto ini o dara hiton localized thunderstorms. Asya iton nga tigda, di ba, may-ada tigda nga mga pag-uran nga gisusulugi daman. Tinatagaman daman iton hiya kay posible iton flash flood o di ngani landslide. Iton aton naman kadagatan, slight to moderate Hiyakang-hiyaka iton aton mga purupangisda ngan mabiyahe ha dagat, ngada la hin 1.8 meters iton kahitaas. Hiton balod nga pwede niyo posible ma-encounter ha iyo pagbiyahe. Hala, adi ngay-an adton bagyo, hala, aadto pa hiton gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Nahimamutang 2,835 kilometers east hiton northeastern Mindanao. Ay, masyado pa hiya hin kahirayo. Okay. Makusog na hiya, yana pala, 55 kilometers per hour. Subasko up to 70 kilometers per hour. Tapos haros diri pa hiya nababantad, diri pa hiya naursa, diri pa hiya na-move, no? Almost stationary. Sige, gin-aalinsunod ini, ano? Ginmo-monitor hiton aton mga taga DOST PAGASA. Bisan man la summer, may-ada dida bagyo. Ura-ura man, no? Pero kay asya it ungod, aada talaga iton nga bagyo. Congratulations hiton bag-o nga mga engineers, alumni hiton Dolores National High School. Kara Engineer Jet Arnie Bula, Engineer Gestoni Kahanap, Engineer Crisanto Insilan, ngan Engineer Jerwil Rivera. Tupay, ano, nasabi nga school, may-ada. Pero adto upat nga mga bag-o nga engineers. Alright, aadi naman hin fuel subsidy, transport support nga igin-anunsyo hiton aton Pangulo. Siyempre, para naman hadton iba nga mga sasakyan. Ano, kay adton natagan pa man la adton mga tricycle drivers. So, yana la igin-anunsyo hiton aton Pangulo nga magpapatuman naman adton Department of Transportation kon DOTr hin service contracting program tinikangan hiton April 15. So, next week, Wednesday nga adlaw. Ha ilarom hini nga programa, babayaran adton operators ngan drivers hin 40 ngada hin 100 pesos kada kilometro komo dugang nga kita. Ungod. 40 ngada hin 100 pesos kada kilometro komo dugang nga kita. Magpapatuman gihapon hin 10 pesos kada litro nga fuel subsidy para hiton mga public utility vehicle nga may-ada maximum nga 150 liters kada semana, sakop hin tulo ka bulan. Titikangan ini ha National Capital Region sunod nga semana. Oo, kay imagine, ano, dara hiton mahal nga pasahe, di ngani wara na nabiyahe, adton mga produkto nagkakakukuan na, nagkakahihibang. Ipinanlalabog na la ngani, danay diri na la ngani gin-ha-harvest. Sige, ngadi na kuno kita ati hiton aton naman program. An aton oras, may-ada na kita 27 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Kulop, kadtuon ta naman aton mga nagbi-birthday. Iyawat na la may-ada mangumbida. Total waray pasok. Sigurado nga nakapaghanda. No? Balita para hiton aton mga nagbi-birthday yana nga adlaw. April 9, 2026. Happy, happy birthday tikang didi ha amon ha Ballroom ng Bayan and More. Uy, usa man la ini. Ay, duduha iton aton friend nga nagbi-birthday yana nga adlaw. Friend ni Ate Daisy. Iton WCPD, iton Giporlos MPS, happy birthday. And Vino, happy birthday. Hira ito nagbi-birthday la yana nga adlaw. Pero kon hikamo man amo in listener, viewer hiton aton program, nga yana iton iyo birthday, magin mapinasalamaton. Asya permi iton aton ginsisiring, ano, magin mapinasalamaton hiton regalo hit kinabuhi. So, mamay-ada, handa o wara, magin malipayon hiton iyo kumpleanyo. Kaiba man hi kami didi, bisan diri kami kumbidahon, malipayon kami para ha iyo. No? Kon waray iharanda, okay lang yun. Maniniguro na la, ano, para sunod, may-ada na. So, again, happy birthday haton nagsasalinurog haton ira kaadlawan yana. Alright, Danilo Cunha, happy 65th birthday. Adi naman, may nagbi-birthday ngay-an dama. To my bro, Rick Cunha, dida Barangay San Roque, Llorente. Happy birthday, more birthdays to celebrate, and God bless you. Greetings tikang kanimo Utol Dan, hiton Binuntuan, Dolores. Hain daw la ini nga Binuntuan, Dolores? Siguro adto daman ini hiton Iraya, ano. Sige la kay maaram kamo, an mensahe ni Congressman Libanan, kasangkulop nga adlaw, pansiminto ngadto hiton mga barangay, ngadto hiton mga kairayahan para magresulta hin progreso, no? Para magin madali iton transportasyon hiton aton mga kabugtoan nga yaadto hiton kahigrayuan, no? Frederick Balbabuco, gandang hapon, shout out mga igkasi Estehanon. Tikang naman iton ha Taguig. Nako! Nagbabaga siguro didto dadaman, ano? Frederick, thank you for joining. Jolola Isaac Junior, magandang hapon, ate. Hi, where are you? Thank you for watching. Jennifer Golmatico, happy. Oh, okay. Hello po, ate. Holiday ba yan? Araw ng Kagitingan, talagang holiday. Pero tapos na, almost tapos na yung holiday. Kaya lang wala pa ding pasok bukas. Dara haton compressed nga work week. Dara hiton iginpapatuman nga austerity measures hiton aton naman gobyerno, habot nga hiton krisis hit enerhiya. No? Elmerson Obina, maupay nga kulop ate, shout out la, dida Barangay Hinulaso, Dolores. Uy, damo iton aton viewers from Dolores, ha? And Dolores, ha, may-ada na kamo didto LTO. Iton iyo opisina hiton LTO, pareho iton didi ha kuan, pareho didi ha Borongan. Nananakop. Diri daman iton pagtarhog, ha, no? Kay nasiring man nga igpapatuman anay adton education. No, pag-edukar anay hiton ngatanan nga mga motorista, ngatanan nga mga drivers, pati na operators, antes magpatuman hin panakop hira Sir Gab Anasyo. Ano? Pero kon magtilukat kamo hin driver's license, yun, pwedeng-pwede na dida ha LTO Dolores. Nahirani na kamo, diri na niyo kinahanglan masingad ha Tacloban, ha Borongan. Alright, nasiring naman hi Elizabeth Baki, didto naman ngay-an ha Rome, Italy. Summer gihapon didto. So, mapasuay. Sige, parehas didi ha aton. Thank you, Elizabeth. Clarita Portiza, good afternoon, ma'am. Tikang ha Commonwealth, Quezon City. Equally mapaso didto ha iyo, no? And nasiring ni Frederick Balbabuco hiton Taguig. Oo, napakainit dito sa Taguig. Didi ngani ha aton, may-ada na kita mga kuan, may-ada pa kita mga kakahuyan, maupay na la siya nga diri kita gisusugaid man hiton kamapaso, ano. Although, didi hiton Guiuan, nakikipagsabayan hiton kapaso, kay hira iton gibabandangi hiton Pasipiko. Although, hi kita daman, facing the Pacific daman talaga kita. Ano, pero iba daman talaga iton paso didto ha Guiuan. Just like nga naiiba daman iton paso Tacloban kumpara dinhi ha aton. Ha Tacloban naman kasi kulang na daman hira hiton mga kahoy. Giovanni Baraka is saying, "Magandang afternoon." Thank you, Giovanni, for always watching hiton aton naman program. Clarita Portiza, good afternoon, ma'am. Tikang ha Commonwealth, Quezon City. Sige, adton mga aadto ha abroad, aada naman ha Manila, ano, adto ha, as in, harayo, adto ha Europa, sugad kan kuan, kan Elizabeth, ano man, waray kamo plano hiton pagbakasyon ngadi hiton aton probinsya? Maupay kaya didi ha aton, no? Maupay pagkinita ngadi hiton kaumhan, nga mga nagbabarabri. Tapos kaya la iton surosarayaw, baa, magtitipid, ano, magtitipid iton mga lokal nga gobyerno, dara hiton krisis hiton enerhiya. Nasiring ngani ha aton League of Municipalities of the Philippines, Eastern Samar Chapter, wara la anay galahay hiton kuratsa. Kay dida makontent nag-i-enjoy, ano? Hiton padamo-damo ay hiton gala. So, wara la anay dara hiton pagtipid, pati iton mga biyahe, hiton mga personnel, dida hiton mga ahensya hiton gobyerno, lilimitaran kon diri importante, wara la anay biyahe, ano? So, kon may-ada bumiyahe, aton giimportantehi iton. No, ngahin kanan mga emerhensya, no? Ate Merna Amboy Manggupit. Tikang pala hin ada hiya magbakasyon, di pala maiha ngadi. Oo. So, bisan di na umuli yana nga kuan. Or mauli ba, Ate Merna? Mauli ba yana nga Mayo? Erin Baido Padiran, pa-shout out, tikang ha Baliwag, Bulacan. Equally mainit, ano? Yon, so nasiring hi Clarita didi, Clarita Portiza. Opo, sobrang init dito sa Quezon City. Yon. So, iba didi ha aton kasi may-ada pa naton kasi pinansisirungan. Pero bisan pa ha, naabat daman talaga kami nga malanit talaga iton adlaw ha pagkayana. Wow, magkakamay-ada daman hin mass oath-taking hadton mga, adi in anunsyo tikang hiton Schools Division Office hiton Eastern Samar para hiton newly promoted teachers, upod naton mga school principal, ha ilarom hiton SCPS, gin-awhag kamo nga mag-confirm hiton iya attendance para hiton upcoming oath-taking ceremony. Diin ini? So, magkakamay-ada hin oath-taking. Tikang ha Baybay City, Biliran, Borongan City, Calbayog, Catbalogan City, Eastern Samar Division, Leyte, Maasin City, Northern Samar, Ormoc City, Samar ngan Southern Leyte. No? Aw, ayaw ta la anay hira pangunahi kon may agkakamay-ada hin mass oath-taking. Kasi nakita kasi kita, no, dida hiton na nakakabati kita, nakakakita kita mga balita, may-ada mga mass oath-taking nga gindudumara, ano, didto magkaiba-iba nga mga rehiyon. Okay, potential super typhoon iton. Ini nga aktibo daw nga tropical cyclone o bagyo ha gawas iton Philippine Area of Responsibility kon PAR, posible sumulod, ano, dida hiton masulod naman nga semana, ngan pwede hiya magin super typhoon. Halayo pa ito naton, mga kapartner. Ha oras nga 39 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Aadi hi Ate Merna na, ano hi Ate Merna didi? Maupay nga kulop, Ma'am Daisy, diri anay makakauli, sunod na la nga tuig, maluoy la an Diyos. O nga naman, okay lang. Andag Marlon, upay nga kulop, ate. City of Borongan, watching from Paco, Manila. Hi! Maupay naman nga kulop. Thank you for joining hiton aton naman program. So, didi ha Baybay Boulevard, puno. Ano kuno nga puno? Puno hin tawo. No, mga nanmamarasyada kasi gipasoi. Tapos giupay man daman talaga ipamasyada, no, kon maupay naman iton panahon. Sige, para damo iton manakay iton aton mga trike drivers. Pero nagtitipid talaga kita, no? Okay. Sige, may-ada na la kita 20 minutos, ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Adi naton aton mga pasayaw. Cha-cha. Kuan la anay kita. Practice kay diri mag-iiha, puro patron dadaman, di ba? No? Bisan kon suspended la anay iton galahay hiton mga kuratsa, no? Paupay-upayan na, paupay-upayay na la it yana hit pamalod, ano? Teresa Rias, hello, ma'am. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Shout out, tikang naman ha Caloocan City. Thank you for joining, Presi Reyes. Andag Marlon, maupay nga kulop, ate. O, tikang naman ha Paco, Manila. Thank you, thank you for joining. Ay, Tatay Ingo, ni Sir Abner ida sulat. I hope nasayaw ka na. Partner na kita, ha? And sugad man hiton Memoration family ha Pagbabangnan, maupay nga kulop. Pati aton liwat mga viewers, listeners didto naman ha Dolores. Damo iton aton mga tigpamati dida, daman hini nga bungto. Siyempre, ha Llorente daman, ha Balangkayan. Elmer Boy Barabas, Antioquia. Hello, good day, Ma'am Beauty. Uy, araw ng kamahalan ng gasolina ngayon, kaya holiday. Araw, ano ni, God is good. Yes, God is good pa din. Kadayon iton aton pag-ampo, ano, nga diri na, umudong na iton nga tensyon didto naman ha Middle East, kay diri la hira iton apektado, bug-os nga kalibutan, upod na iton Pilipinas. Ikatul, ihudhod, kun mahihimo, maiilog pa an masuod. And thank you for joining, Guapa George Siminiano. Kun may kabun-i, may kasadto, may kasanhi, karasa, pagkakahu. Kun yaon ka, kurikong. Tinukan sa harong migas, tinusukan sa namok, purgas man o mga sudlot, labi na kun mga tagmok, madutan ka na sandapaw, tungaw man o mga kagaw, labihan kun matir-as, inurog kun sa ingas. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi, labi na kun makatul ini nga bun-i. Hudhura, kuskusa kun mahihimo, basi humuwas ini diretso. Babayi ngan lalaki kun kinakatlan, maghahanap gud sira sin kabulnganan. Bisan pa matunog nga kabangdanan, kanra gud ini pagsusudtan. Tungod kay an makatul di mapudngan, di mahuwas kun diri in madut-an. Para la sa kanra kabulnganan, an makatul pagnununuan. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi, labi na kun makatul ini nga bun-i. Hudhura, kuskusa kun mahihimo, basi humuwas ini diretso. Kakaha, kakaha, ayaw pagpudngi, labi na kun makatul ini nga And may humahabol, Ginardo Baris Ato. Ma'am Daisy, upay nga kulop. Shout out la nga diton Barubo Ato family. An diin man ini nga lugar. And Ginardo, thank you for joining. Talagang humabol. Sige, bisan kun masayaw-sayaw pa, pero our time is up. So, dinhi kita nagtatapos sa Panhuybes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Pan-Araw ng Kagitingan nga edisyon. Ang ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, ngan akon naman mga naging ka-partner didi ha technical, ra Chief Tech Joy Policarpio ngan Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usama, upay nga kulop, and God bless everyone. Enjoy the long weekend. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 ngan syahan haton aton mga balita yana. Ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. an pagtigaman han ika-84 nga Araw ng Kagitingan ha Mount Samat, Bataan, komo pagkilala, pagrekognisar han kabayanihan haton mga sundalo nga Pilipino ngan Amerikano dida haton ikaduha nga World War. Kadungan adton pagpanawagan nga ipabilin adton kamapintas ngan sugad man iton paghigugma hiton nasod. Ngan samtang ha lain naman nga balita. Ha luyo nga bahin. ESPPO, nakiusad naman ha bug-os nga nasod ha pagsaurog han Araw ng Kagitingan. So, yana nga adlaw, adton Eastern Samar Police Provincial Office kon ESPPO, ha pamumuno ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, kaupod ni Lieutenant Colonel Riza May San Agustin, Commanding Officer hiton Philippine Army dinhi ha aton dapit, amoy nakiusa ha bug-os nga nasod ha paghinumdom han ika-84 nga Araw ng Kagitingan. Gintagan hin pasidungog hini nga seremonya adton kamapintas, sakripisyo ngan pagkamakabayan han mga Pilipino nga bayani nga nanindugan ha butnga han kakurian. Ginbuhat ini ha atubangan han Eugenio S. Daza Monument ha Barangay Alang-alang didi ha siyudad han Borongan. An pinakaimportante nga parte han okasyon amo an paghalad hin bukad o wreath laying ngan adton volley firing tribute komo paghinumdom hadton kaisog ngan dedikasyon nga ipinakita han aton mga sundalo nga Pilipino. Nagin presente liwat han nasabi nga aktibidad hira Police Lieutenant Colonel Romel Sisista, Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Sabino Araneta Jr., Deputy Provincial Director for Operations, pati na adton staff officers, personnel han ESPPO, mga kasundaluhan nga reserve officers, training corps kon ROTC, komo pagpakita hadton pakiusa ngan kolektibo nga obligasyon ha paghatag hin dungog hini nga makasaysayan nga selebrasyon. Ngan samtang ha lain naman nga balita, mga bungto dinhi ha Eastern Samar nagtitipid hit gastos, selebrasyon han patron ginlimitaran tungod hiton krisis sa lana. Agod malagpasan adton padayon nga pagsaka hadton presyo han lana ngan adton peligro han kakulangan han supply, nagkaurusa adton mga gobyerno lokal ha bug-os nga Eastern Samar nga ipatuman an austerity measure o pag-iban hadton mga gastos upod na adton masalipot nga mga adlaw han trabaho ngan pag-iban hadton mga aktibidad ha mga selebrasyon. Ini nga mga pitad in ginpormal pinaagi hin usa nga resolusyon nga gin-aprubaran han League of Municipalities of the Philippines kon LMP Eastern Samar Chapter dida hadton ira espesyal nga katitirok han naglabay nga Marso 31. Sumala kan Guiuan Mayor Annaliza Gonzalez Juan, adton presidente han grupo, prayoridad yana adton pagsiguro nga diri maundang adton mga serbisyo publiko. Pulong niya, waray anay sayaw nga kuratsa kon bisperas han patron ngan iba pa nga mga sosyo-kultural nga aktibidad. Magfo-focus anay kita ha mga relihiyoso nga buruhaton, siring han mayor. An kuratsa amo in usa nga pinakaimportante nga tradisyon dinhi ha Eastern Samar o bisan pa ha bug-os nga Eastern Visayas, in agsob nga ginbubuhat kon kafiestahan, kon diin sikat an gala o adton pag-ula hin kwarta ha mga nasayaw. Pinaagi han Resolution Number 3 ngan 22 ha bungto han probinsya in magpapatuman hin gin-usa nga sistema agod maibanan adton epekto han krisis han lana nga dara han tensyon ha Middle East. Lakip na hini adton paglimitar hadton paggamit han mga sarakyan han gobyerno para ha mga essential ngan emergency nga operasyon. Istrikto naman adton pagbantay nga diri gamiton ha personal nga mga lakad. An pagpatuman hin upat ka adlaw nga trabaho nga tikang hiton Lunes tubtob la hiton Huwebes nga adlaw ha mga opisina nga diri frontline agod makatipid ha kuryente ngan krudo, ngan adton paggamit naman han internet para hin mga meeting imbes nga bumiyahe pa hin hirayo. Samtang magpapadayon adton regular nga operasyon hadton health offices, disaster response team ngan social welfare offices agod masiguro adton bulig ha publiko. Ginapapamulat gihapon han LMP adton pag-aktibar hadton mga municipal task force agod magbantay ha presyo han lana ngan malikyan adton hoarding o pagtago han supply. Ginhangyo gihapon adton mga residente nga suportaran adton mga lokal nga produkto o buy local agod maminos adton gasto ha transportasyon. Ini nga polisiya in dungan han mandamiento han Department of the Interior and Local Government kon DILG nga nag-aaghat ha mga local government unit nga ibanan adton paggamit han lana ngan kuryente hin 10 ngada 20%. Tungod nga hirayo iton aton probinsya hiton Eastern Samar ha mga dagko nga depo hiton lana, mas sensitibo iton aton probinsya ha pagkiwa hiton presyo. Salit kinahanglan an dungan ngan maupay nga koordinasyon han ngatanan nga bungto. Ngan samtang ha katapusan naman nga balita, ipapatuman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sunod nga semana ha National Capital Region an 10 pesos nga diskwento ha kada litro hiton produkto hiton petrolyo para hiton mga public utility vehicle drivers. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the